Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala imamil anbiya wa ashrafil mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala al-mu'allifu wasyarihu rahimahumullah wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima wa a'ada alaina min barakatihima wa karomatihima wa fadilatihima fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Faslun ay hadza faslun. Utawi iki iku fasol suwiji. Sifate fasol fis siwaki kang tetep ing dalem nerangake hukume siwakan. Siwakan adalah salah satu dari sekian banyak sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang akhir-akhir ini banyak umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang tidak memperdulikan ibadah siwakan. Padahal dalam sebuah hadis, raq'atani bis-siwak khairun min sab'ina raq'atan biwairi siwakin. Sholat 2 rakaat yang disertai dengan siwakan itu lebih baik, lebih banyak pahalanya, lebih banyak berkah, faedah dan hikmahnya daripada sholat 70 rakaat yang tidak disertai dengan siwakan. Pahala sebanyak itu seakan tidak ada artinya bagi orang yang tidak memperdulikan sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan ada sebuah hadis, rakaatun bisiwakin takdilu sab'ina rakaatan biwari siwakin. Hadisun sahihun. Salat 1 rakaat yang disertai dengan siwakan itu mengimbangi sholat 70 rakaat yang tidak disertai dengan siwakan. Nah, siwakan itu apa? Mahwa siwak? Siwakan adalah membersihkan mulut termasuk gigi, lidah dengan sesuatu yang kasar, utamanya dengan menggunakan kayu arok dengan niat mengikuti sunnah Rasulullah dan dengan mengharap ridho Allah. Iku siwakan. Wa yundabu lan den sunnatake asiwaku apa gunakake siwak. Ayistikmaluhu tegese gunakake siwak. Jadi siwak bisa diartikan alat untuk bersiwakan. Alat bisa berupa sikat gigi,
bisa berupa kain yang kasar, bisa berupa kayu arok. Dan asiwak bisa diartikan perbuatan menggosok gigi. Jadi kata asiwak itu bisa diartikan alat untuk bersiwakan dan bisa diartikan juga perbuatan membersihkan mulut termasuk gigi, lidah dan sekitar mulut dengan niat ittiba sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Siwakan itu disunnahkan fi kulli waqtin ing dalem saben-saben wektu. Ai zamanin tegese saben-saben mangsa, tawilin kang suwe apa yaman, au qasirin utawa pendek apa yaman. Dados siwakan itu disunahkan dalam setiap saat. Illa lisaimin kejaba keduwe wong kang poso. Baik itu puasa sunnah maupun fardhu ya. Ba'da zawali ing dalam sause lingsire srengenge, kecuali bagi orang yang sedang berpuasa di saat matahari sudah tergelincir ke arah barat. Bagi shaim yang ketika matahari sudah tergelincir ke arah barat, fayukrahu mongko den makruhake lahu kedue shaim ba'da zawal apa isti'maluhu gunakake asiwak dimana alat sekaligus dimana sebuah perbuatan membersihkan mulut karo hatta tanzihin kelawan makruh tanzih. Makruh itu ada dua ya, makruh tahrim nomor kalih makruh tanzih. Karohah tahrim adalah makruh yang mendekati haram. Contoh mudahnya melakukan kegiatan sholat yang tidak mempunyai sebab, baik itu sebab semutakodim atau sebab yang mukorin setelah sholat subuh, setelah sholat asar, pada saat matahari terbenam, pada saat matahari terbit, pada saat matahari berada di tengah langit. Jadi waktu istiwa, waktu di mana matahari berada di tengah langit. Dan di saat itulah matahari pada puncak ketinggiannya, sehingga tidak ada bayangan sedikit pun. 5 waktu itulah kita umat Islam dimakruhkan secara tahrim melakukan sholat yang tidak mempunyai sebab. Barang asal sholat-sholat ba'diyah itu malah untuk dosa, untuk ganjaran. Kecuali sholat itu mempunyai sebab yang mutaqaddim, sebab yang mendahulunya. Seperti ada seseorang entah karena lupa atau karena apa, zuhur belum sholat. Begitu selesai sholat asar dia teringat, loh saya tadi belum sholat zuhur. Saya dari sekolah tidak jamaah terus tidur. Oh iya, saya belum sholat zuhur. Nah, sekalipun sudah sholat asar, melakukan qodho zuhur itu tidak apa-apa. Dan itu termasuk sholat yang mempunyai sebab. Sebabnya sebab mutaqaddim atau sebab yang muqarrin. Begitu usai sholat asar ada peristiwa gerhana matahari. Nah, di saat ada gerhana matahari, sekalipun sudah sholat asar, kita disunahkan melaksanakan sholat gerhana matahari. Sholat gerhana matahari, sholat gerhana bulan termasuk sholat yang mempunyai sebab muqarrin, sebab yang bersamaan. Jadi bersamaan dengan peristiwa gerhana itu umat Islam disunahkan sholat 2 rakaat, rukuknya 2, i'tidalnya 2 dalam 1 rakaat. Terus kenapa bagi orang yang berpuasa setelah matahari tergelincir kok dimakruhkan siwakan? Begini, ada sebuah hadis
La khulufu famis shaimi atyabu min rihil miski. La khulufu famis shaimi atyabu indallah min rihil miski. Bau tidak enaknya mulut orang yang berpuasa itu bagi Allah lebih harum daripada minyak kasturi. Lah, umumnya orang yang berpuasa di saat sudah tengah hari, di saat matahari sudah tergelincir ke arah barat, karena sejak tulu'il fajri shadiq sampai tergelincirnya matahari itu tidak makan apa-apa, maka bau mulut jelas berubah menjadi tidak enak. Lah siwakan berarti membersihkan bau yang tidak enak, yang mana bau itu justru lebih dicintai oleh Allah daripada, bagi Allah lebih harum daripada minyak kasturi. Disitulah letak makruh tanjihnya. Makruh tanjih itu makruh yang bersih dari haram. Wayata akatulan dadi kukuh menjadi sangat penting. Apa istihbabuhu kesunatane siwak likuli sholatin krana saben-saben arep nglakoni sholat. Di saat-saat akan menunaikan sholat, akan menegakkan sholat, siwakan hukumnya sunnah muakkadah. Fardun iku fardu ana apa sholat. Jadi kanat kali as-sholatu dibuat netepno khobare. Terus dalam susunan bahasa Arab membuang kanat dan isimnya hanya menetapkan khobar pada susunan kalimat itu biasa terjadi. Lebih-lebih kalau jatuh setelah in atau lau syardiyah. Jadi wayahlifuna hawayub kunal khobar wa bada'in walau kafiron dhastaha. Yang ini fardun iku fardu ana apa salat ana naflan atau sunnah. Baik itu sholat fardu maupun sholat sunnah, di saat akan menegakkan sholat sunnah muakkad melaksanakan siwakan. Tadi rakaatun bisiwakin takdilu sab'ina rakaatan bighairi siwakin. Maka disinilah pentingnya sebuah ilmu. Mulai ini sholat rong rakaate wong alim, karena didampingi, didukung oleh disiplin ilmu, ya ilmu fikihnya, ya ilmu tasawufnya, sehingga nilai 2 rakaat yang dilaksanakan oleh orang yang alim dan amil mengalahkan ribuan rakaat yang dilakukan oleh orang yang jahil. Wa qiraatin lan krana arep maca li Qur'ane maring Qur'an. Badhe maos Al-Qur'an siwakan terlebih dahulu. Sebab al-lisan turuqul Qur'an. Lisan kuwi dalane Qur'an. Bersihkan lisan kamu sekalian dengan siwak. Au hadisin to krana arep maca hadis. Au darsin krana arep belajar. Wa wudu'in lan krana ngarepake wudu. Dadi siwakan termasuk salah satu dari sekian banyak sunah-sunahnya wudu. Walau mujaddatan, walau kana wudu mujaddatan. Lan senajan anane wudu iku mujaddatan, wudu kang den anyar-anyarake, wudu yang diperbaharui. Tajdidul wudu, memperbarui wudu itu sunnah. Dengan catatan wudu tadi telah dipergunakan untuk sholat. Sampean wudu untuk sholat duha. Wudu terus yang dilakoni sholat duha. Betul khususnya sholat duha. Wudu kemudian melakukan sholat duha. Sampai dulu belum datang.
sekalipun belum batal itu sunnah diperbaharui. Jadi ada ulama ahlul kasfi, ulama ahli binukat, hijabipun saya ngertos barang ingkang gaib. Perkara-perkara umumnya orang banyak tidak tahu, dia melihat, dia tahu. Wong sing duwe wudune sah terus wis digawe salat, niku setannya menjadi redup. Jadi abdul wudhu, muka, kedua tangan, kepala, kedua kaki. Ketika wudhu seseorang itu sudah dipergunakan sinar wudhu tadi menjadi redup. Nah, untuk supaya bersinar kembali dengan sinar yang terang, maka sunnah diperbaharui. Cara ngamu seamoh wis kusut cara pakaian. Wah, nek dereng damel napa-napa malah makruh mentajdid wudu. Au khudurati wa sufrati asnanin lan krana menguningi pira-pira wudu. Mungkin terlalu sibuk ada sehingga tidak sempat menggosok gigi, sehingga wudu menjadi menguning. Ketika tersenyum ada sinarnya cemleret. Jadi saat gigi menguning, sunnah muakkadah melakukan siwakan, menggosok gigi. Karena apa? Di saat gigi-gigi itu menguning, sudah pasti baunya tidak enak. Ketika orang itu bau mulutnya tidak enak, dia berinteraksi dengan teman, mesti temannya terganggu. Apa nutupi wedi nek kancane tersinggung, dak nutupi mulut. Nolah-nolah sing kene dak nyadar. Kalau bau mulutnya itu tidak enak. Karena ndonga nggak ngerti perkara menghindari bau yang tidak enak, malah omong kebal-kebul kebal-kebul ya. Al-khud rotiha utawa krana ijone asnan. Gene kok ijo min athari to amin mergo saking bekase makanan. Makan sayur, entah itu bayam, entah itu apa, atau buah yang punya warna hijau sehingga membekas pada gigi. Lah di saat gigi itu menguning, menghijau, memerah karena makan makanan yang punya warna merah, di saat seperti itulah melaksanakan siwakan hukumnya sunnah muakkadah. Wastiqodhin lan ngeliling terjaga aiko matin tegese tangi minanomi saking turu. Wa illam yataghayyan lan senajan ora berubah apa alfamu gondone cangkem. Lek turu lailan ing dalem mangsa bengi au naharon utawa ing dalem mangsa rino. Sunnah muakkad lagi melakukan siwakan di saat bangun dari tidur, sekalipun bau mulutnya tidak berubah karena baru sebentar dia terbangun atau dibangunkan oleh temannya, baik itu tidur malam maupun tidur siang hari. Pokoknya di saat-saat bangun dari tidur, berubah atau tidak bau mulutnya, tidur malam atau siang hari, sunnah muakkadah melakukan siwakan. Wa dukhuli baitihi lan krana mlebu omahe sahsu. Lebet dengan tangan kanan, kaki kanan, salam. Kalau tidak ada orang, kosong, salamnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus siwakan, bersiwakan mau surat Ikhlas ping 3. Ndi-ndi wong sing ketika masuk rumah menyampaikan salam, baik ada penghuninya atau kosong. Salamnya berbeda ketika kosong. Kalau kosong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebab setiap rumah itu ada malaikatnya. Setiap rumah
ada jin mukminnya. Salam, kemudian siwakan, baca surat Ikhlas 3 kali. Ndi wong sing mlebu omah. Salam, siwakan, mau surat Ikhlas kaping 3 dipun paringi barokah rezekine. Ora bakal kesepen duit. Nah niku. Nah sebenarnya ana kalimat dulu semangat. Nah ana kalimat laisal fulus mampus niku bohong. Nggih, ora nabi kok mati iki ora ngandel iki. Iki karo ucapane wong sing kedunya iki. Aiman zilihi tegese mlebu omahe saksu. Wa taghayyuril fami lan krana berobahe cangkem. Karena berubahnya bau mulut. Min akli kulli karihi, min akli kulli karihirihi, min akli kulli karihirihi, mergo saking mangan saben-saben makanan kang nyengetake gandane. Lawan sulit. Gini kok tagoyur bau mulut mergo min akli kulli karihirihi, mergo saking mangan saben-saben makanan kang nyengetake gandane. Makanan yang punya aroma hidung tidak bisa bersahabat. Min saumin nyatane bawang, wabasolin lan gerambak, yang mana keduanya punya aroma yang menyengat di hidung. Wasur bidukhonin lan krana udut. Ngombe kukus kan udut kira. Ngombe pego udut merokok. Faya ta'akadu mongko dadi kukuh apa asiwaku siwakan inda jami'i dzalika ing dalem nalikane arep lakoni sekabehane ing dalem nalikane nglakoni sekabehane mengkono-mengkono iqamati sholat, qiraah, sufrati asnan ila akhiri. Wa tarki aklin lan ninggalake mangan ing sesuatu. Karena makan sesuatu yang punya aroma tidak enak atau tidak makan sama sekali. Jadi tutup cangkem mun sewu. Niku nek ora ana kegiatan makan apa-apa, itu baunya menjadi berubah. Jadi berubahnya bau mulut baik akibat makan sesuatu atau tidak makan sesuatu. Sunnah muakkad melakukan siwakan. Jadi fal madaru mongko utawi nggon ubengane hukum sunnah siwakan kelawan sunnah muakkad iku ala taghayyuril fami netepi ing ngatasé owahe gandane cangkem. Dadi madarul hukum ya.
tempat berputarnya hukum sunnahnya siwakan dengan sunnah muakkad itu berkisar pada berubahnya bau mulut, baik akibat makan apa-apa atau akibat tidak makan apa-apa. Asal bau mulut itu berubah baunya, di saat itulah siwakan hukumnya sunnah muakkadah. Minal akli sangking mangan au tarhi utawa ninggalake akal. Wa yujzi ulan nyukupi, cukup untuk bisa menggapai sunnahnya siwakan. Apa al istiyaku siwakan, cukup bikuli khosinin kelawan saben-saben benda kang kasar. Aitohirin tegese benda kang kasar kang suci. Napa niku sapu tangan sing kaine kasar, napa niku sikat gigi, yuzilu kang bisa ngilangake apa kuli khosine tohirin, saged menghilangkan, bisa menghilangkan wasakol asnani ing regete pira-pira. Jadi untuk menggapai sunnahnya siwakan itu cukup dengan menggunakan benda yang kasar, yang suci, yang sekiranya bisa menghilangkan kotorannya gigi. Bisa berupa kain yang kasar, bisa berupa sikat gigi, bisa berupa benda lain. Illa usbu'ahu, kejaba drijine saksu alfosinata kang kasar. Kecuali jari yang kasar. Niku mboten saged mergo li annajuz al insani, krana sak temene bagian organ tubuhe manusa, juse manusa. Iku layu sama ora den arane apa juzul insan, ora diarane siwakan ing alat siwak lahu kang duwe insan. Nek wonten teng ngene kitab sanes ya. Kalau supaya kitab itu siwakan dengan menggunakan jari yang kasar itu bisa menggapai sunnahnya siwak. Lah wal afdhalu utawi kang luwih utama iku bi arokin kelawan nganggo kayu arok. Siwakan media atau alat yang paling afdol untuk bersiwak menika kayu arok. Ada seorang dokter mengadakan penelitian tentang kayu arok. Kenapa siwakan dengan menggunakan kayu arok dianggap afdol melebihi alat-alat yang lain? Setelah diteliti ternyata pada kayu arok itu ada getah, mengandung getah, yang ketika getah itu tercampur dengan ludah memunculkan enzim yang bisa membunuh bakteri yang ada di wilayah mulut, sehingga bisa terselamatkan dari penyakit gigi, bisa terselamatkan dari penyakit sariawan dan lain sebagainya yang ada kaitannya dengan sekitar mulut. Makanya siwakan menggunakan kayu arok itu lebih afdol daripada alat-alat yang lain. Ai afdolu anwa'is siwaki tegese utawi luwih utama-utamane pira-pira wernane alat siwak. Siwak bermakna alat. Di kata-kata asiwak, kalimat asiwak bisa diartikan alat untuk bersiwak, bisa diartikan perbuatan bersiwakan. Iku al-aroku kayu arok. Dari sekian macam
dari sekian ragam alat siwak yang paling afdol adalah kayu arok. Tadi karena ketika getah yang melekat pada kayu arok itu tercampur dengan ludah akan memunculkan enzim yang bisa membunuh bakteri, bisa membunuh virus yang ada di sekitar mulut. Wahwa tapi arok iku sajarun wit-witan tawilun kang panjang. Yustaku kang digawe siwakan. Mabdi majul. Yustaku kang digawe siwakan apa bi'ud banihi pange arok. Tidak hanya biasa digunakan untuk alat siwak. Wabiya bisin lan kelawan benda kang garing. Wabiya bisin lan kelawan benda kang garing. Nudia kang den teles-telesi apa yabis. Wabiya bisin lan kelawan kayu arok kang garing ngoten. Wabiya bisin lan kelawan kayu arok kang garing. Yang sudah berjual belikan teng toko niku ya teng apotek sakniki. Pasta gigi apa niku sing wonten tambahane kayu arok niku. Nah, niku wonten gandengane siwak. Napa lho? Rumiyin, santri-santri rumiyin niku kaya siwak dideleh teng mriki ya. Dideleh kaya tukang gosok ndelok telok niku mriki. Angger badhe ngaji siwakan, badhe salat siwakan. Ketika usai berbicara cukup lama siwakan. Jadi menjadi sahabat yang sangat dekat. Menjadi sahabat karib. Kayu arok. Upamane santri pengen ngilmune do barokah ki macam ya. Satu kesunatan saja diperhatikan seperti itu. Jadi tidak ada santri yang terlepas dari siwak. Ana sing dideleh tengsak karo dikek endol-endol, dikek kalah, ngene. Ben ora lepas, ben ora ilang. Menjadi teman setia, menjadi sahabat karib. Wabiya bisin lan kelawan kayu arok kang garing. Nudia kang den teles-telesi apa yabis. Anjil abdulu tegese utawi kang luweh utama. Min anwa'il aroki saking pira-pira macam-macame kayu arok. Iku al yabisu kayu arok kang garing. Ala dinu dia kang den teles-telesi apa ali abis wabula tegese diteles-telesi apa aladi langsung malih aladi dia kang den teles-telesi apa aladi wabula tegese diteles-telesi apa aladi bil ma'i kelawan banyu au bi ghairi kelawan liyane ma apa liyane ma itu cocok dhisik ngoten nek badhe tinggi timur tinggi siwakan kanan kiri mpun cekak ora sah mujure mboten usah sebab mangke menyentuh gusi kulit gusi niku ringkeh dadi gampang tatu gampang terluka jadi cukup malange mawon arendun mawon dari sisi tulnya panjangnya mboten usah. Au biwerihi utawa kelawan liyane mak. Lah dene kok diteles-telesi litatimma. Drapun yen to dadi sampurna.
litatimma drapun yen to dadi sampurna lam kae. Lam kae niku termasuk ngambil nasib kelompok 6 yang bisanya menasabkan fi'il mudhari' dengan bantuan an yang tersimpan. Nggo ditulis li antatimma. Ambil nasib 10 niku ingkang saged ngamal nasabno fi'il mudhari' secara langsung namung sekawan an lam idzan kae. Mulai lam kae lam cukup hatta au saterusé 6 sagedipun menasabkan fi'il mudhari' itu dengan bantuan an mudmarrah, an yang tersimpan. Apa wadzifatuhu tugase kayu arok. Min jilai asnane nyatane bersihe pira-pira untu. Mengkilate pira-pira untu, bersihe pira-pira untu min ghairi dororin saking tanpa ana bahaya. Illal ahdara kejaba kayu arok kang teles atori akan anyar. Wa ayastakalan yen to siwakan sapa sasu fil asnane ing dalem pira-pira untu apane ardon segi malange latulan ora ing dalem segi dawane. Jadi kanan kiri kan ora usah mengisor mendhuwur niku tulan. Mengapa siwakan disunahkan segi ardonya tidak segi tolnya? Li Allah yajroha supaya yento ora melukai apa siwak. Li Allah yajroha supaya yento ora melukai apa siwak. Mboten natoni alifata ing gusi. Jadi siwakan sunahnya dari segi malangnya, bukan dari segi tolnya. Mengapa segi tolnya tidak disunahkan? Agar gusinya tidak terluka dengan alat siwak itu. Bahwa filisannya dalam ilat, apa netulan segi panjangnya, nek ilat, ngeten mengisor mendhuwur segi panjangnya. Wayab da'a tapi nak ayastaka lan yen to ngawiti sapa saksu bijanibihi kelawan sisae saksu al aimani kang sebelah tengen min famihi saking cangkeme saksu. Dimulai dengan arah kanan muntahiyan kali tutup ila nisfi maring separone fam. Jadi dari gigi seri ke gigi geraham, dari gigi seri ke gigi geraham sebelah kiri. Wabil janibi lan kelawan sesisek al aisari kang kiwa ilan nisbi tumeka separone fa. Wa yata'ahadu lan niti sapa saksu. Wa yata'ahad ya, Masya Allah. Waya ta'ahada lan yen to niti sapa saksu karosia adrasihi lan yen to niti sapa saksu memperhatikan sapa saksu karosia adrasihi ing pira-pira pinggire untu bame saksu. Ing pira-pira pinggire pira-pira untu bame saksu. Jadi agak diulang-ulang. Terus wayan wiya lan yen to niat sapa saksu bi kelawan uliye siwakan niat as-sunnata ing nindakake sunnah Rasulullah. Nek diwaca nawaitul istiyaka sunnatan lillahi ta'ala. Dan memegang alat siwak nawaitul istiyaka sunnatan lillahi ta'ala terus ke arah kanan kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, terus ilat. Mulai ujung lidah sampai pol, sampai kentil-kentil tenggorokan. Luweh-luweh nek fajar, kersane kaya muka udu mutah. Itu sangat bermanfaat
terhadap kesehatan perut. Wong sing nalika tangi turu siwakan ketika sampai kepada lidah seakan-akan akan muntah, insya Allah orang itu terhindar dari penyakit disentri, penyakit liver, penyakit tipus, penyakit-penyakit yang berkaitan dengan lambung. Hatta yahsula, mulane dikon niat mengikuti sunnah Rasul, hatta yahsula saengga bisa hasil lau kedhewe saksu apa atsawabu ganjarane siwaka. Malam yakun ing dalem selagine ora ana apa siwak, ora ana ku fidini ibadatin ing dalem simpenane suatu ibadah. Nek siwakan kuwi klebu nggone suatu ibadah, mboten usah niat mon hasil. Kalau wudu kaya wundu di antara sunah-sunahnya ada siwakan. Jadi melakukan siwakan yang ada kaitannya dengan wundu tanpa niat mengikuti sunnah Rasul sudah bisa mendapatkan sunnah Rasul. Karena apa? Siwakan termasuk tenggene kandungane ibadah wudu. Wal ihramilan ihram fa innahu mongko sak temene kelakuan iku yahsulu hasil lahu kedue saksu apa sawabu ganjarane siwakan sing nggone kandungane suatu ibadah kaya wudu disunatake siwakan, ihram sadurunge ihram disunatake siwakan. Siwakan masuk nggone kandungane ibadah ihram, siwakan masuk dari kandungane ibadah wudu. Lah siwakan yang fi dini ibadatin tanpa niat pun hasil kesunatane siwakan. Fa innahu mongko sak temene kelakuan iku yahsulu wis bisa hasil lahu kudu saksu apa asawabu ganjarane siwakan sing fi dini ibadah lho ta. Boten siwakan sing berdiri sendiri. Contohnya siwakan sing berdiri sendiri di saat bangun berubah ndak enak. Di saat badhe tidur niku siwakan yang berdiri sendiri, tidak fi dhimni ibadah. Lah nek niku kedah dipun niyati bisa entuk ganjarane siwakan. Nek siwakan sing wis dhimni ibadah, kaya badhe salat niku fi dhimni salat. Tanpa niat pun hasil ganjaran. Min niyatin saking tanpa niat. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.